Armstrong yn clirio'n uchel. Owen, cael pen i'r bêl. O'r cliriad yna, yn gamgymeriad. Hulbert, lled i'r bêl at Ieuan Owen. Hulbert yn o fewn yn y cwrt. Owen, mlaen at Robbie Wilmot. A Wilmot yn tynnu yn ôl at Hulbert, sy'n mynd am yr ergyd yn isel. Oedd angen Fflint bod yn barod amdani, ond ergyd wan yn y diwedd yn cael ei chasglu yn hawdd. Patton. Mae Iorwerth yn mynd holl ffordd nôl at y golwr. Margetson, dan bwysau, Jake Phillips. Phillips yn llwyddo i gael y bil. A Jonsian a nawr mae'r gol yno. Yn agored i Josh Jones. Roedd ymwelwyr ar y blaen. Mae Barri'n trio chwarae allan o'r cefn. O'r pwysau normod, Jake Phillips ar gwaith da i ddwyn y bil. A geith Josh Jones ddim cyfle gwell i sgorio na hynna. Hulbert. O, bas dda, mae yna le i Patton. A methu cael y bas. Y bas yna yn mynd i hir. Jonsian, ddim yn cam sefyll. Mae'r bêl heibio i Armstrong. Margetson methu a chadw ddi mas. Jonsian yn rhwydo ymestyn mantes y Fflint. Oedd hi'n agosau at hanner amser. Gwaith da gan Jonsian i godi'r bêl dros y golwr. Margetson methu ac arbed honna ar y llinell. Phillips. Dyml y cwrt Cosby, mae angen i Armstrong arbed. Harry Owen oedd ar peniad. A gol y Barri dan warchen nawr. Elliot Reeves yn rwystredig da hunan fyna. Prif sgoriwr cyngred y gogledd tymor diwetha. A chyfle i roi trydedd i'r Fflint. Wilmot. A ddau yn aros yn y cwrt mewn melyn. Pres, tu fas. George sy'n cyrraedd y peniad ar draws gig y gol at Ieuan Owen. Lambert allan am gic gornel. Ffodus bod neb wedi cael ei nafu yn fyna. Hulbert allan at Wilmot. Wilmot o apelio am lawio ac mae hi yn gic o'r smotin. A croesiad gan Wilmot yn cael ei lawio gan Burke. A cyfle cynnar yn yr ail hanner i'r Barri tynnu gol yn ôl. Patton yn sgorio prwth o stretha lawr y canol i do y rwyd. Y Barri 1, y Fflint 2. A be bynnag wedodd Steve Jenkins ar y hanner. Mae'r Barri wedi ymateb. Wilmot. Snaith ar peniad! Snaith ar gol! Ambeniad cryf gan yr eilydd. A mae'r gêm wedi trawsnewid yn llwyr. Syml o'r gic gornel. A Sam Snaith yn effeithiol. Yn gwneud beth mae Sam Snaith yn wneud. Jake Phillips. O, Jake Phillips. Y cesgu yn fyna. A Hulbert a cyfle i roi'r Barri ar y blaen. Ond o ddwy gol tu ôl. A mae Oli Hulbert. A'i ail gol tymor yma. Yn rhoi'r Barri ar y blaen am y tro cyntaf pnawn yma. Tafiad gan Michael George ymlaen at Oli Hulbert. George, o Snaith, peniodd ei nôl at Patton. Patton yn mynd am gol ac oedd angen arbediad da ar Jack Fflint. O, mae'r ail hanner yma wedi bod dan reolaeth y Barri yn llwyr. Wilmot. O, George yn mynd lawr i benio honna. Elliot Richards y cyfle cynta i'r eilydd yn rhoi mas at Schwank. Un o'n newyddion eraill. Oddi ar y trawst. Am gyfle i'r Barri. Wilmot. Y croesad yn ôl fewn. At Oli Hulbert ar y peniad mas. Y Barri yn edrych i selio'r fuddugoliaeth. O, Schwank
bron cael ei gol gyntaf i'r Barri. Sanogo, yr eilydd o Sbaen. Ond wedi mynd yn hir gan Harry Owen. Croeso fewn i'r canol. Oedd Ionsian yno. A Josh Jones ar y post i bellan, aros am y cyffyrddiad yna. Sawl cyfle sydd ar ôl i'r Fflint, ni'n y munudau ychwanegol. A hwnna oedd yr ola.